yang gosoture dalanna ay honahumna do sogut akka namar sineang di warna pati paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dinaonomari mahulah hamu nasa silomu alai anggo ari papituhoni ari padarian ni Jahoba de Batamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manak anak mupe manang burum manang naposom lai-lai manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi hutani halak pena mangebati hutam adi nonomari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papitoni dibaini do umbain nari pasu-pasu de bata Jahoba ari padadanan nai jala di parbadiai ima sahatna atong rap mangidogugu mahita tuadopan ni debata ali tuan debata saya pargugui mahami mangulau naumbar tupatikmi amen. Tapuji matuhata marite bukwede nomor 125 ayat 3 dohot ayat 5 olan sada debatata. Tato poti madu sata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Napungudo hami di julum martangiang tuho. Dada mga saon hati goran nami. Na mga saon hasini roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesa madosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalaw nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami amen. Hata baga-baga taringot tuasisan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa. Adong do pangodionata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dang holan taringot tu dosata. Dohok do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Asangapon ma di debata na digijang.
tapuji ma Tuhata marhite kor Immanuel.
Tapuji ma Tuhata marite bukede 452 ayat sada dot ayat 2 naro pandaoni boloni. Hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di pesalmen bidu sia pulusia mamuka ayat sada sahat tu ayat sia tajahama margati soreng. Puji-pujian tu Jehovah. Jehovah do raja aka hitirma aka bangso. Marhabangamma marhabang saun hawerum ibana humutal ma tanoon. Togam do Jehovah di Sion, jala timbu do ibana gum sude aka bangso. Pujion nasida masugot guarmu na tumipul jala nasokal nabadia do ibana. Dohot hagogoon ni raja nama koli hukum nunga di pahot ho hasitongan nunga di pamasa ho uhum dohot hatigoran ni Jakob. Patibul hamuma Jehovah debatatai jala marsinggang mahamu di joloni sidege-degeon ni pakna nabadia do ibana. Si Musa dohot si Aaron di tengah-tengah ni aka malingna. Jala si Samuel di tengah-tengah ni aka si jauh guarna. Menjauh-jauh do nasida tu Jehovah. Jadi ibana mengelusi nasida. Di bagasan obun namar si jongjong ibana makatai tu nasida. Dirado tinasida do akka panindangyon nai dohot patik nanileon nai tunasida. Ale Jehovah debata nami hodo mangulusi nasida debata nama parmuati doho di nasida jala parlulu di pambahena nasida. Sai patipul hamuma Jehovah debatatai jala marsinggang mahamu di dulukna nabadiai ay nabadia do Jehovah debatatai ima sahatna. Mertua do akan atumangion hatani debata jala naupiosa. Amen. Tapuji matuhata maritekur ina Debora.
Tapuji ma Tuhata marhite bukede nomor 120 sada ayat sada dohot ayat tolu Yesus Rajani Huria. Tahati ma hapursiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jahoba, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, au persea ditodi porbadia jalano amin. Tapuji matuhata marhite kor amasion.
tatangihon ma titing di huriata di bagasan minggu sadarion. Huria nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, saunari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon, ima minggu tanggal 10 sia Februari 2020. Na perjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima di guari minggu estomihi dohok topik Yesus Raja Nasangap Nabadia. Napaduahon jadwal perhobas. Naparhobas di permingguan arian ima Padita Rusman Barita Natal Siregar STH, Padita HKBP Kodia Tangerang, Padita Haris Tanda Huria Sitorus STH MM, marhobas di permingguan arian di HKBP Kodia Tangerang. Napatuluhon ruas nataba. Mamuka di hari sadarion minggu tanggal 10 sia Februari 2020 gabe ruas ni huriata ma ima keluarga Fernando Situmorang inang Marito Adelina Boru Saragi dohot sada danak boru dang dope tardidi nasida Rosian ruas GKPI Aik Habil Resort Nauli Sibolga saunari nasida maringanan di Jalan Diklat Pemda Bukit Hijau Karawaci Sukabakti Blok D nomor 6 Kelurahan Curug, Kabupaten Tangerang, masuk Wi Bethlehem. Tatangyakon manasida asa gabe ruas namangulu di huriat taun. Dipangido tu keluarga Fernando Situmorang, inang Marito Adelina Borusaragi, asa jongjong di inganan nasida. Selamat datang dan selamat bersekutu di HKBP Bonang Indah. Tuhamu keluarga, Tuhan Yesus memberkati. Napau paton, berita habot niroha. Nunga marujung ngulu amang situa HBN Situmorang, manang opung ni si Elsa Madika, umur 55 tahun. Moding di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2020. Patupaun ni huriata do acara pengapulion sadarion pukul 10 sia 30 wib. Di rumah duka si Tanalla. Laus onma buah-buah tu saluhut ruas ni huriata asaro madohoti pangapulioni. Napalimahon. Perpunguan dohot bimbingan pakobasion pangula nagot tiki Padita Bibel Pro dohot sude anggota seksi musik. Di hari Sabtu tanggal 25 Februari 2020 masuk pukul 10 pituwib maringanan di gereja di patupado perpunguan dohot bimbingan pakobasion pangula nagot tiki Pandita dohot Bibel Pro dohot sude anggota seksi musik sinosohon tu sude anggota seksi musik asaro madohoti perpunguani napaunopon perpunguan guru pengajar dohot perguru malua di hari Minggu tanggal 26 Februari 2020 nanaingro masuk pukul 10 wib maringanan di gereja na yang dipatupama perpunguan guru pengajar dohot perguru malua tahun 2020. Sinosohon tu sude perguru malua asaro madohoti perpunguani. Napapituhon keputusan rapat jemaat. Puji syukur kepada Tuhan Yesus pada hari Minggu tanggal 12 Februari 2023 Rapat Jemaat HKBP Bonang Indah untuk menetapkan program dan anggaran gereja tahun 2023 dapat terlaksana dengan baik. Adapun beberapa keputusan dari rapat jemaat tersebut adalah sebagai berikut. 1. Gereja akan membentuk panitia khusus untuk pengadaan gedung sekolah minggu atau membeli 1 unit rumah warga di samping sekretariat gereja, perbaikan rumah dinas pendeta, dan peremajaan mobil dinas gereja. Kedua, untuk mendukung panitia khusus yang akan dibentuk, terutama dalam pengadaan gedung sekolah minggu yang akan direalisasikan dalam waktu dekat
dengan total nilai 800 juta. Gereja membutuhkan partisipasi warga dalam doa maupun dana yang bisa disampaikan kepada gereja berupa sumbangan dana maupun dana talangan. Ketiga, jadwal pertangyangan WIK tetap berjalan seperti biasa dan gereja akan melayani jika ada jemaat di WIK yang meminta pertangyangan di luar jadwal. Konsumsi pertangyangan WIK dihimbau agar mengacu pola hidup sehat berupa makanan ringan atau snack maupun buah, bukan makanan berat. Keempat, untuk mendukung program dan anggaran gereja, iuran bulanan jemaat minimal 100.000 per kakak setiap bulan, dengan perinciannya 70.000 untuk huria dan 30.000 untuk diakonia sosial. Kelima, akan dilakukan ibadah minggu penata layanan keluarga yang berdiakonia dengan nama Gerakan Mari Berdiakonia atau Gemari, yang dilaksanakan setiap hari Minggu keempat di setiap jadwal ibadah minggu pagi, siang, dan sore. Petugas pelayan minggu khususnya yang melayani penerima tamu dan petugas pengumpulkan persembahan dilayani oleh seksi diakonia. Keenam, anggaran penerimaan dan pengeluaran gereja tahun 2023 adalah sebesar penerimaan Rp1.343.437.000, pengeluaran Rp1.343.437.000. Kedelapan, iuran bulanan. Sinosohon tusude ruas ni huriata asarade pasahaton iuran bulanan tu huriata marhite situawi nabe manang langsung di pasahat tu sekretariat. Napasiahon pelean Natal keluarga, pelean pertangyangan malam tahun baru keluarga, pelean permingguan, pelean sekolah minggu, hamuliateon dohot pelean bulanan keluarga, boy mata pasahat marhite situa wiknabe manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Napasapuluhon parhepengon dohot torop ni ruas naro di permingguan nong salpu, boy mata jaha di file nanong di pasat huria marhite WA group di week masing-masing. Na 10 sadahon, selamat ulang tahun. Perhalado rap dohot ruas ni huriata, pasahaton, selamat panjang umur, goklas ni rohama sudi ruas ni huriata, na marulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun hotripe, sia tanggal 10 tolu sahatu tanggal 10 sia Februari 2020 tolu. Hatan itu hata si peopota iman atar sura disada Timoteus 4 ayat 10. Ayalani ido ubain lo jahita jala marukil. Alama kirim hita di debatana mengulu si pelua halak saluhuna alai sumurung akana porsea. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohok marulang tahun hotripe boy mata jaha di pail nanang di pasat huria marhute WA di ganuk wik. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon debatama nama masu-masu. Tapasahat ma peliata marhite pelian sada A dohot sada B laos tai deo ma bukwede nomor 252 dungro Jesusi.
batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramotia kate-ate dohot pikir ramona di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhutna. Horean itu hatta alaudo behami sianon perdana teh kamanginang kurang lebih 1 tahun sebulan tuh teh 2022 2023 lewat bulan Januari. Yalah radak pola salah mulo pe dohonon nami selamat tahun baru nami. Jadi kami atas nama keluarga pasaton tuhamu saluhutna selamat tahun baru madihita saluhutna. Hurian itu hatta turpuk nagabe jamita di mingguta sadarion imanatar surat sian 2 Petrus bidusada mamuka maisian ayat 10 sahat rodi ayat 20 sada. Ujau madihita songonom madidok disi. Aindada huyuton hami aka turi-turian na pinikir ni nabisuk dinahupa botohon hami tuhamu hagogo odot haroro ni tuhata Yesus Kristus tung diida mata nami do hato ngaman nai. Ai dijalo do hamuliaon dohot hasangapon sian debata ama dina masa tu ibana sada hasangapon natongami suaraon odo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana ima suara nahubege hami rosian banua gijangi ujurap hami dohot ibana di dolok nabadiai. Jadi lam hotma atong hata panurirangoni di hami jalatama marsitio patusima hamu songon natu palito na marsinodang diinganan na holom pai matarida siulu balang ari jala bisar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna omma parjolo botohamu dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon natar surat anggosian rohani jolma aidang dung sian tahi ni jolma haroroan ni panurirangon alai tinogihon tod di porbadia do ubahin namar suara akka jolma disuruh debata ido anggo sahatna urian itu hatta sada suku-suku nobal ga tuhita nuaing dalam manukum majo au tuhita dia dona tumabo majaha barita naso toturo pe kebenaran na manang majaha hatani debata dia dona tumabo hatani debata pamule atema kan itu dia dona tumabo mabbege barita gosip dong manang mabbege hatani tuhani gosip matongkan terhibur di badisi kan itu alam ulu jami tahun ulu sifata dang adong namekel adong dia segala macam kan itu ay jujur maju kita di dia behita jujur mulu di gereja kan itu mana barjolo alam memang di era digital on namuraan halak mabain dohot menyebarkan akabarita yang ternyata belum tentu kebenarannya bahkan kadang sangat sulit untuk membedakan mana berita yang benar dan mana berita yang hoaks. Alam memang kenyataannya saliling mengulu dopeau di Portibion. Kita akan menerima membaca berita yang menarik, yang enak didengar, yang kelihatannya luar biasa, tetapi setelah diteliti dampaknya sangat bertentangan dengan kenyataannya. Ujungnya berbahaya mah. Kan itu dampaknya dia mah. Masa terjadi kesusahan, bahkan penderitaan bukan hanya untuk orang lain, tetapi terlebih kepada diri sendiri. Bahkan Allah udah mabain aka perselisian dot aka perpecahan, bahkan mabain aka perbulatan, ujungna sehingga maka persauran. Jalai masa ada buah berita yang tidak benar, hoaks nakin yang menyesatkan dan menjatuhkan orang ke dalam dosa, apalagi di zaman Nuaing, jodoh halak bahkan tanpa kita sadari, diri kita sendiri pun terkadang mau termakan oleh berita kebohongan manang hoaksi. Jangan-jangan kita juga sebagai pelaku. Dan artinya mari kita koreksi diri kita sendiri. Allah jodoh jolmai
mabege berita dang jolo disaring, dang jolo difilter akka berita sude. Olo si pata pitor di telado bulat-bulat sude. Ido na jojo mabain hancur sude akka nadinggani. Songo ada contoh mah tabereng. Dia mah berita hoaksi. Ai di hatani di bata pi adong doi. Kan itu hatana mabai sega. Mula maju hita tu panopaun ni jolma. Sejak manusia diciptakan, dangi di dia do di tempat to jolmai. Di Taman Eden, dangi dinggam masudi. Nah, sejak manusia diciptakan, iblis sudah melakukannya. Dia mai nama satu si Adam dot si Hawa. Tabereng. Anggo padohan ni debata, dia mah. Semua pohon dalam taman ini boleh kau makan buahnya dengan bebas. Tetapi pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat itu, janganlah kau makan buahnya, sebab pada hari engkau memakannya, pastilah engkau mati. Alayah hamadidok si polisi. Padohan nai bertentangan songon nadidok debata. Sekali-kali kamu tidak akan mati, tetapi Allah mengetahui bahwa pada waktu kamu memakannya, matamu akan terbuka, kamu akan menjadi seperti Allah, tahu tentang yang baik dan yang jahat. Dangi? Naboy beringot tadi ya mah. Ternyata dipakai simbolisido kata-kata yang sangat indah. Dipakai simbolisido kata-kata yang naboy menggugah roh hadok pikiranna, yang menarik semenarik mungkin. Sekali-kali kamu tidak akan mati, matamu akan terbuka. Omma luar biasa na, sadar manang nadang omma hata na saya diharap menjolmai alai maralu tu padohan ni debata. Jika kamu memakannya pastilah kamu akan mati. Inilah yang menjadi kebohongan dan ciri khas dari hoax itu sendiri. Enak didengar, menarik hati, menggugah perasaan, kata-kata yang indah tetapi memutarbalikkan fakta demi tercapainya tujuan itu sendiri. Sia contohi mah nabi yang berengota, seharusnya kita semakin menyadari bahwa berita bohong, hoax itu adalah salah satu alat yang ampuh bagi iblis untuk menjatuhkan manusia ke dalam dosa. Karena itu barang siapa yang menyampaikan dan menyebarkan berita yang belum jelas kebenarannya, perlu diingatkan bahwa dia telah menjadi alat dan kawan sekerja iblis, membawa manusia kepada kehancuran dan kematian. Jala di keadaan si songonima, namasa di tonga-tonga ni huria dan hinubasan ni si Rasul Petrus. Ima kehadiran ni aka panurirang pargap-gap, nalaho menyesatkan huriai taringo tu hadirion ni Yesusi. Ido bain dipertegas si Petrus no. Ainda ada huyuton hami akaturi-turian na pinikir ni nabisuk. Mulu dalam bahasa Indonesia jelas doi. Sebab kami tidak mengikuti dongeng-dongeng isapan jempol manusia. Bahasa pola dong kalimat si songoni. Ala memang omma ulaun panurirang pargap-gapi. Lau pasigahun hapur siaun doot persauran ya kahuria. Nalahu mempertanyakan taringo tu hadirion ni Yesus Kristus di ngolu ni akan aporsia jalalos omma marhite padohanido. Petrus mempertegas juga bahwa dangadong napola gabi dipertanyahon taringo tu hadirion ni Yesus ala dirajumi si Petrus do ngolu ni imana imangolu nagabe sada saksi Kristus do imana nang dohonon na songonon tuhita sonari. Unang pola beta pertanyaho taringo tu hadirion ni Yesus. Alai ta pertanyaho bema tu dirita sadiri. Bohado ngoluku salelengon. Apakah saya sudah memprioritaskan Allah dalam hidup saya atau belum? Kan itu. Unang majo tabereng halak. Alai tabereng majo dirita sadiri. Yang harus kita mulai dari diri sendiri. Ala memang jelas do. Anggo hadirion ni Yesus jala takas do. Anggo pasu-pasuna mulus inukum maju tuhamu ragodang doa ke pengalaman rohani natadalani baik suka maupun duka buah takas do panugun-nugun ni Yesus di hamu ima mangelusi be maul kan itu ala na bagudakku akka persoalan yang
Nah di soma, apakah kita meragukan kuasa Kristus itu? Buah, Porsia do hamu Yesusi, nagok kuaso, Porsia. Barani do hamu mempercayakan ngulumuna di mana? Dia mei. Ya? Saya nabi nain do, kan itu? Oh mai tau. Nah tu apa mengelusi, dung sungguh lipat ditai batuk mabah. Tong do serba salah anggu di badi tau. Hitau mengelusi di bagai sadirita. Jala hitau masadir nabo mamboto bohado parsauraku doh debata. Dan artinya di soma nang derengota. Unang pola tasukun ta pertanyaan taringo tu hadirion ni Yesus. Anggo di bana dak pola diragu hobe anggo holong ni debata tu jolmai. Seharusnya nata pertanyaan bohado hita. Mula maikut tu dirita sadiri. Apakah saya sudah benar-benar mengasihi Allah atau tidak? Marhiti akaulau nang akangoluku. Apakah saya ini sebagai contoh dalam di tengah-tengah keluarga? Apakah saya songon sada ama nabui gabi sidirun ya kayanakon nang dia kapak katayo pe? Apakah saya sudah sebagai ibu yang benar-benar mengasihi anak-anak saya? Manang nasibu dohiba holan nama remponi dia segala macam. Apalagi di zaman medsoson. Tadi sudah ke ulau non asal mah umma kamera you know ima akama ima mah mengelusi kan itu ima tapi ring bima akka keluhan niamai baik sudah secara tidak langsung dui kan secara rohana dui. Nah artinya di soma naik kota tapadinggas sudi. Jangan kita mempertanyakan kasih Allah itu. Angku ibana jelas do naulu do sifata kita yang tidak mau mengikut Allah dengan yang benar. Jalalanido tiga hal na boy berengota siat turbukon na parjolo ima orang yang menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat ternyata dia harus tetap tegak berdiri di atas iman yang teguh. Artinya mulut hajalo jur Yesusi nagabe juru selamat di ngoluku di tonga-tonga ni aka ulauku nang keluargaku atong tanikmati ma proses nai asa taruli hita diaka pasu-pasu nabaduahon nakamanginang naboy berengota adalah bagaimana saya mau memprioritaskan Allah dalam hidup dan kehidupan saya. Artinya bahwa orang percaya itu harus memperhatikan dan memperlakukan firman Tuhan sama seperti pelita yang bercahaya di tempat yang gelap. Idona diodol honakid dia ayat 10 siai. Palito namar sinodang. Nah, di tempat yang gelap pelita itu sangat berguna untuk menjadi penerang di ruangan tersebut. Jala asa margunai pasti kita menempatkan di tempat yang tepat. Bukan di bawah tetapi di atas. Asa boha, asa dapotan sinodang masude seisi ruangan ini. Agar dapat menerangi seisi ruangan tersebut. Nah sooninang aka hatani debata bagaimana kita mau menempatkan firman Tuhan itu di posisi yang seharusnya. Karena firman Tuhan itu adalah Tuhan itu sendiri. Kan dong. Nasonari mulu sidukun mulu dong persoalan di hita. Dia dona barjolo. Talopik do tangata martangiang hita tutuhani manang saya busi saud do hita barjolo. Ido makana hudo bagaimana kita memprioritaskan Allah. Nah cahaya itu akan berguna ketika dia diletakkan di atas, bukan di bawah. Saruma dui. Karena apa? Karena pelita itu, firman Tuhan itu adalah Tuhan itu sendiri. Ido makana mulutajaha bibel tahun dia do jotan. Pikirata do natapa masuk tu bibelon, manang sian bibelon do na masuk tu roha do pikirata. Dia do. Alehu nih, saya tahatai bibel. Eta jaha do abe bibeli. Jaha do, mulai abe madi Tuhan. Kan itu. Baru dah. Mulu nama jaha ilan jutum mak, mulu sama jaha bertobat mak. Kan itu, baru dah. Saya tahatai bibel kan itu makana songon nadi do di hatani debata om mana parjolo boto hamu
dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon natar surat anggo sian rohani jolma alai pangulau nito diido atong loas ma hatani bidebata namang rajai roh hadot pikirata dang hida na pamasukon tu bibel taon aka pangatusion sia portibion pasti doi maralo karena dadong hadumuan na anggo huaso ni portibion do huaso ni debata pasti doi maralo ujungnya itu makanal dok bagaimana kita mau menikmati proses yang dari Allah itu sendiri meskipun prosesnya itu sendiri lama dan bahkan menyakitkan kita alai di sido kita diuji boha setia do kita manang nadang apakah kita tetap berdiri dalam iman kita atau tidak. Nah terakhir ka manginang tak pula kejang-kejang biar teh ini dok bereng songon nabusi sauk kamu bereng abi iba semangat atau nomor jam itu alau do pe perdana. Nah terakhir nabu bereng otta mulusinukum matuhita apakah kita percaya kepada Allah? Allah itu adalah Allah yang luar biasa? Percaya kan itu? Kita percaya bahwa kita itu adalah Allah yang luar biasa, Allah yang dahsyat, Allah yang penuh dengan cinta kasih, Allah yang mampu mengatasi segala perkara hidup manusia. Tetapi sadar atau tidak, ternyata kita hanya sebatas percaya. Bahasa udok songoni, kita hanya sebatas percaya, tidak sepenuhnya mempercayakan hidup kita kepada Tuhan. Sadar atau tidak? Alanido marhiti hatani debatan waing. Mari terus membekali diri kita dengan firman Tuhan. Bukan dengan hal-hal yang merusak akal pikiran, persauran dia segala macam. Alaikum mula mamuse tu dirita nang tuhatani debata sehingga kita dimampukan untuk menilai, memilah apa yang benar, apa yang salah, melihat kebaikan-kebaikan Tuhan dalam hidup ini, dan kita mau benar-benar percaya dan mempercayakan hidup dan kehidupan kita kepada Kristus itu sendiri. Saya dipasu-pasu debata mahita. Amin martangiang mahita. Mau lihat ma Tuhan diholong ni roham nasai terus memasu-masu hami diragam ni akka ulau nang pardalanan ni ngulu nami nama ragami di pataru asini roham do hami Tuhan di tikion bui rap sahudulan dohot dongan sah porsion nami iman alau mamuji pasangan pongguarmu nabadiai dalam nami laho makamulatehon saluhut dengan ni basam nang hujaluhamu. Mau lihat ma Tuhan nunga dipakulingi asini roham marhite hatam nabadiai napa ingoto kami Tuhan na ikut dohami mabohali diri nami marhite hatam asa ngulu nami o Tuhan marsinodang jala boy Tuhan gabe mabuan pasu-pasu jala makoron hadamion dohot lasni roha tiaka keluarga parsauran nami masyarakat lingkungan tarlumubi ma Tuhan di tonga-tonga ni kuriam atau ngajari hami, pargugui hami Tuhan, Allah boto hami Tuhan, jol managaledo hami, gok dosa na hulau kami, Allah yang go badia do angguho, jumolo urasi hami siana dosa nami Tuhan, asa tama hami gabe haboran ni pasu-pasu, upasat hami matangyang namion, Allah ni Kristus Yesus Tuhan nami, amin. Maredehita uhut papungu pelian. Amin.
pasahat ma pelean nata papungon tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jelar ramoti asa huparasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silon lehomi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasor homa damena tu todim. Hami saluhut parhalado huria HKBP Bonang Indah pasahato tuhamu saluhutna. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tuhatama nama masu-masu. Horas. Siapa yang moto? Amang, foto enggak?